Terima kasih banyak sappo sudah klik video ini, tapi jangan lupa tekan tombol subscribe, like, komen, dan share. Selamat kita menonton. Enjoy.